Isor kotha laga theology pura khan para etu je koa laga bi nohoi. Ami toh kiba ekta moi la sathini ekta Manipuri laga Hindu laga ama Christmas laga time te tai laga testimony para he moi olopman example aro Christian manu khan para etu najana khan bi olop kahani koa nishina na ekdam nohona laga kotha ekta share kuribole mon ase. Etu para moi apni khan logote nakoa agete first moi Isor ke jabo mon ase, Isor ke thanks na. Praise the Lord. Etu bi nathakibo pare. Aji laga sal tu ami Isor laga morom eman dangor morom thaka tu dunia manu khan karne ami ke bi tai para kineka dunia manu nimite cross bukhishe, ami bi eneka laga tai laga morom tu eman dangor thaka para aji dunia manu nation karne moi khan bukhi na thaki na pratana kuru khia laga majot te aji laga homai bi eneka bhal dia para Isor ke thanks na Christmas laga majot te ami tai laga kahani tu bishi nokobo hoile bi example kobole time te ami khan para huni kena aji laga time bi alag ekta nijor nijor laga life te experience ekta hobole karne rasta kuribo na ki koina moi akha rakhi na kobo de. Praise the Lord. Hallelujah. Etu laga nokoa agete moi bi toh ami ke utha kuri thake, ami dun utha kuri. Achanak achanak ami ke utha kure. Aji laga Revelation first poribo. Aji nohoi. Kali porshi mona meeting time te bi moi bishi announcement dise. Ami yot tab te ahibo kena eman try kurise. Hoile bi ango to aji hi ahumai bhal hoina aha para aji hi halibo. Sob manu YouTube nasaile bi juntu ka church te colony manu khan ke bi, osor te thaka manu khan bi share kurina pratana kuribo dibi. Nagaland te Christmas, New Year majot te khushi time te aji homai laga time te Christian manu khan ke morai dibole, kill kuribole bishi homai bhal ase koise Satan laga plan. Antichrist laga plan toh bishi tai khan laga homai bhal paise. Tai khan bi driver wala manu nishina tai khan bi tara tari, tara tari, eman hathor, bunduk ulai kena, AK-47, kiman bi saman ase, ulai kena tai khan bi eneka sapha kura thaka ami ke dekhaise. Age hapta te ami mona meeting te bi bishi koise de, aha khan toh huni kena thakibo, koi kena thakibo, manu osor te bi eneka paise. Etu nimite Nagaland te Christian manu khan ke morai dia laga chance etia ase koise. Etu nimite family family khan ke bachibole, nijor laga church manu bachibole, nijor laga bosti manu bachibole karne, nijor bi bachibole karne, pratana kuribole dibi, fasting chulabole dibi, koman toh 3 days fasting chulabole dibi, aro pratana ghor te jabo napare bi, ghor para hoile bi, family khan member khan bi loina, Isor laga naam loina, etu khan hatai kena thakibi koina koise. Aro sob laga nimite shadi ja khan, Christmas ja khan, aha ja khan laga nimite bi pratana bishi kuri dibi. Rasta rasta te Satan para manu laga gari na, biswas manu khan laga gari thaka dibole bhag kuri na thaka laga thaka dikhishe. Isor dikha dia para koi dia ase. Ezekiel 3 laga verse 16 te puri jai dia ase. Biya ma Satan para ki kuri ase to manu ke koi na bachibo dibo para koi dia ase. Amos 3 verse laga 7 te bi ase. Nokura ke para koi dia ase. Bishi Isor laga kotha eman bhal aman ke janai dia laga revelation dia toh sob manu huni kena pratana te modot kuri kena ekjon ekjon opor te Nagaland te gari bishi accident kura laga khobor nahoibo nimite pratana kuribi de koina janai dise. Aro aji bi ami ke 10 baji te Pobitro Atma para ami ke kotha koise de. Ami bohi thakise, moi laga mon te kan te kotha koi ase. Nagaland laga manu na, Naga manu khan out of Nagaland te, Nagaland te kam kuri kena, etu nohoi na bahar te job center na, alag alag jaga te kam kuri thaka khan service hoile bi ama laga Naga manu bahar te thaka khan karne pratana bishi kuribi koi ase de. Kile etu laga jana dise, bahar para tep pati anibole nadibole bishi dukh ase toh. Tate laga jaga te thaka khan, out of Nagaland te thaka manu khan ke bimar para ajan ajan laga bimar hoina tep pati anibole nadibole karne pratana bishi kuri dibi aro fasting bi kuri dibi koina jana dise de. Aro corona laga bimar laga etu nishina, corona laga sathi, corona laga bhoni, didi nishina. Aro ahi jaise de. Etu hoile April mohina date 1 para ami ke kotha hoise. Bishi koi dise. Alag alag te bi hali dise. Aji bi etu janai di ase, nohona khan hunibole nimite. Corona laga bimar nishina eki ase hoise. Ahi kena punchise de. Aro China jaga para ulai kena ahibo karne April date 1 te para toh etia bi aro ulai jai ase. Bishi manu lakh lakh mori jai ase. Nagaland te etu khan laga hatabole paribole karne Isor manu khan para prayer group khan, prayer center, prayer home, alag alag ministry khan bi bishi modot kuribole rasta kurina Nagaland laga, ama laga Naga manu khan bi bachibole karne corona bimar etu laga eki ase hoise. Aro ahi jai ase, etu laga nimite bi janai dise, Isor ke dhanyabad dina etu janai di ase, sob manu etu jani kena thakibi koina koi di ase. Praise the Lord. Moi aji laga toh, aji etia Bible puri dia toh Nagamese para bishi khushi paise. Moi etu dihe puribole thakise. Aro tai para purise, Matthew laga 1 laga verse 18 para he ami olop etu toh saishe hoile bi ami etu toh bishi mehin tu.